Аԥсны ашьапылампылтә федерациа ахада Џьума Кәарцхиа иазгәеиҭеит, аҩадатәи Кипр имҩаԥысуаз ашьапылампылтә хәмаррақәа рҿы ҳахәмарҩцәа рхы бзианы аарԥшра шрылшаз афинал азыбжахь анеиразы. Аха анаҩстәи ахәмаррақәа рҿы иманшәаламхеит. Афедерациа ахада иажәақәа рыла, ашьапылампыл аҿы иҟалоит аиааира ануго, аха уажәтәи аҿы ҳкоманда аиааира азымгеит ҳәа азгәеиҭеит апресс-конференциаҿы. Кипр имҩаԥысыз КОНИФА ашьапылампыл азы Европа ачемпионат аҿы хаҭала ҳара ҳкоманда иаҳзыԥҵәаз аамҭақәа рзы ишиашоу ицо ефир ала ҳуааԥсыра ахәмаррақәа зегьы рбаратәы аҟаҵара залмыршахеит атехникатә мзызқәа ирыхҟьаны ҳәа азгәаҭан апресс-конференциаҿы. Иааиуа ашықәс азы Лондон имҩаԥысраны иҟоу ашьапылампыл азы адунеитә чемпионат иалахәуеит аԥсуа командагьы. Уи азы аҽазыҟаҵарақәа ирылагоит хара имгакәа. Чемпионат мира, который будет проходить в Лондоне, у нас будут изменения, потому что у нас подготовка самого чемпионата Абхазии начнётся раньше. Наша национальная сборная будет минимум дважды сидеть на сборах, готовиться. И в общем командном понимании, конечно, это видение тренеров, оно будет меняться, потому что у нас есть сегодня подрастающее поколение и хорошие футболисты. Это в первую очередь я бы хотел бы подчеркнуть Цвинария Наура, молодого футболиста, и Квициния Алана. И ихняя плеяда сегодня может занять место на чемпионате мира в Англии. Есымша изалшом досу итәылаҿы ахәмаррақәа рымҩаԥгара аиҿкаара. Убри азы бзиа иубо акоманда ахәмарра алҵшәақәа рыхәаԥшразы арахь имҩаԥысуа уцароуп. Убас ҟазҵаз иреиуоуп Аԥснынтәи ицаз ашьапылампыл абзиабаҩцәагьы. Аԥсны ашьапылампылтә команда асҩы Дмитри Кәартаа иажәақәа рыла, аҩадатәи Кипр ианыхәмаруаз аамҭазы атрибунақәа рыҟны иаҳа улаԥш иҵашәоз ракәын аԥсуа бираҟ зкыз ауаа. Их было, большая часть была наши болельщики, даже мы играли с Кипром, их болельщиков не было. То есть там, ну, только мы делали погоду, и наши болельщики, им огромное спасибо. И не было ощущения, что мы играем где-то на выезде, даже с домашней командой Кипром. То есть им огромное спасибо. Иара убасгьы апресс-конференциаҿы иҳәан, КОНИФА аартреи аркреи аҩаӡара лаҟәны шымҩаԥысыз, избанзар ашьапылампыл асра дара уиаҟара ирылаҵәаны иҟаӡам. Ҳара ҳҟны акәзар, зынӡа даҽакала иазнеит уи аиҿкаара, иаҳа иҳахьзааигәоу азы ҳәа азгәаҭан ашьапылампыл асыҩцәа рҟынтә ажурналистцәа рызҵаарақәа рҭак ҟаҵо. Анаҩс иҳәан ахәмарраан ишыҟалалоз имаҷымкәа ахәрақәагьы. Аԥсны ашьапылампылтә команда иацыз аҳақьым иакәымзҭгьы, асыҩцәа рыбжаҩык ашьапылампылтә дәахьы ақәлара рылымшаргьы ҟаларын. Амилаҭ команда рыхәмаррақәа рзы аихшьалақәа ҟаҵо иазгәарҭеит, Аԥсны ахьӡ адунеи иадыруаны иҟаларц азы ирылшо зегь шыҟарҵало раԥхьаҟагьы. Нала Чхьынџьариа-ԥҳа, Алықьса Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.